Patturu turu bekkunore, aja gorong bekkune gom ago. Ecche ei video bot Meesho bo bebare mui hom. Meesho bo hi, ta haman hi, Meesho bo loi hi guri pare, sibe Meesho bo dokkan hidikken. Mui tomare ibet A to Z guri degem. Meesho bo jar jar no tai, first of all tumi hi guriba, Play Store-ot jeba, Play Store-ot jeinei je Meesho guri ibet type guriba. Meesho. Meesho, Meesho jekkene dabo automatically guri ibet udi thebogi. Meesho bo ta dokkan ole idikken, jibe nahi Meesho resell, work from home, earn money online je hoye. Ghor boide tenga hai parede resell gurinei je ekku ibe application. Iben ekkan jaga, tumi sottun mannore aro nuo gurinei biji parogoi. Te sikken gurinei tumi tenga hamei parogoi. Te tumi ibe download guri urai open guriba. Open guri urai je iben jemon home page-ot tomare nejang. Meesho bo jekkene tumi download guriba, te mui already register gocche agenette mor nangan idu age. Te tomar home page-ot ibet toledi jeba, account hingiri baneba, account-ot click guriba. Account-ot click gurinei guri ibet tomar sekkene, ibet do mor nangan ikke udi age, sekkene tomar nangan udi no tebogoi, sekkene blank tebo. Sekke hi guriba? Ibet click gurinei guri tumi je edit profile ekkan age, edit profile-ot click gurinei guri ibet nangan, phone number bo, email ID bo, tumi mile na morot gender an choose guriba, hi bhasha jano sen choose guri urai save diba. Save didai te hi guriba? Te ibet automatically udi thebogi. Te tar poredi toma iye oi gelo. Te bank detail tumi ibet share goccho. Bank detail ibet hitte share goccho hongor. Ibet juni tumi bank detail share gorode oi, tumi je tenga hameba Meesho bottun, sekkene tumi direct gurinei jidukkun Meesho bo tomare tenga hamebo, sigun automatically gurinei add guri dibo toma account-ot. Te ikkini tumi hingirinei Meesho bot hingiri tenga haiba, tumi mannore refer gurinei, mannore dinei diyo tumi tenga hai paro. Jiyot nahi refer a friends, mannore share gurinei guriyo tenga hai paro. Ibet refer a friends-ot dinei di hingiri tenga hamai mui tomare degeyong. Jemon ibet WhatsApp-odi ekko dilung. Ibet ekjonore dilung. Dinedi test jibe nahi mui dong sibe juni ei link-ano juni download goregoi Meesho bo. Te ei referral code-to te juni use gorede oi, sekkene te first bajar gurile 100 tenga discount pebo, as well as te bajar sittun duri reselling guri paribo. Ene do reselling guri paribo, hintu 100 tenga first te discount pebo. Te jekkene te jibe nahi nuo manuj te Meesho bot ebo, sekkene ibet do ikke option nei, se refer code-to maribar ekkan option udibogi. Te siyot click guri refer code-to marile te automatically gurinei 100 tenga hingiri pebogoi, mui tomare degang bajar guri discount hingiri pebogoi. Te ikkine home page-ot nejang, home page-o idikken guri dega jai. Jemon home page-ot tomar hi dorkar lage, ibet bibinno doronor poja pai, electronics, iya furnishing, kitchen, guror, buror, beauty, iye mile morodor, everything ibet pai. Online, India-t online number one iye platform-ot hi salu oi ebong ei platform-o loi wholesale gurinei payo pai, iben ghor boide tenga haibar sujukkoyo ibettun duri loi pare, juni mone hoide oi. Te ibet ikkine hi? Ibet do sagor poja do pai, hingiri pojagan order dibo, mui sen tomare ekka degang. Duri sidikke iben do tumi scroll gurinei tumi bibinno dhoronor poja deba. Tumi jen mone hoi sen tumi hini pariba. Te ikkine mui durich mottun lagette hi? Mottun lagette kitchen-o jinis. Kitchen-o jinis mui ibet togang. Mui ekkan tomare hi, toma mujungot ekkan degang hingiri hini pare. Mo posondo oide jinis. Jemon posondor jinis mui togei sang. Ibet sagor jinis dega jai, jemon dego. Tumi togei pare. Duris iben mottun mone hotte. Ibe mottun mone hotte mui ibet click gocchong. Click gurinei guri iben tumi multipack se sere diyen o thai, tinen o thai. Multipack mane hi? Sot jemon multipack gurinei ibet agede one quantity, bana ekkan guri ebode. Juni sot dibe tinno ekdagi offer-o don, double do don, sekkene tumi singirinei pei paro. Te ibet hi agede, mui ibe hingirinei purchase gurim. Mui iben click gurim, click gurinei guri je add to cart, add to cart juni donge oi, ikkini hoibo ibet select quantity, hoibo quantity tui lobe, hoiyan, hoibo gas lobe, ekko lobe na dibe lobe. Te ibe mor ekko guri lom hinette one age, juni dibe lodung two ingiri, three ingiri o tumi bare paribe. Te ikke mor sidukkun no lage, ekko guri lagede, te continue dung. Continue didai ei product-an mo cart-ano idu jeye. Cart-ano idu jeye ikke mui juni bajar goronge oi hi gora puribo? Check out gora puribo. Check out. Te check out guri gurai iben bahut easy. Tumi online-e cash on delivery ya Paytm, PhonePe jeguno prokarodi di paro. Te ikkine mui hi choose gurim, cash on delivery. Cash on delivery choose guri gurai te mui ibet hi agede mor 1477. Te mui hi gurim, 1477 mui ibet proceed gurim. Proceed mane mui next step-ot mui mannottun hono no bejong, mui personally mui longor hette mui 1 tengayo lab no hem. 7 cent. Tumi juni mannottun bajar duri jekko customer tor ekko, tui ibet tare loi dotte. Sekkene tumi duri jibet 1477 tenga age, tui 100 tenga bejo loi paribit. Tui juni bejo locche oi te honodin hobor no pebo, to price-an sot udi no tebogoi. Te jekkene delivery goronnoi, delivery manne, sekkene te tui juni ibet 100 tenga bej docche oi, 100 tenga bejo legochchedi oi. 2100 juni legochche te hobor no pebo, hitte sot delivery boy bo hobode edok edok tenga tor ecchon. Te sekkene tui margin tor habo, ibet tore margin habi thobo. Te sekkene automatically se tengaun tore account-ot borei dibogi. Te mui ikke as of now mui ikken gurim. Te tomare degangor hingiri. Te ikkine je yes age, yes ano ugure click gurim. Te proceed. Proceed gurinei guri iben address-an. Address-an te proceed, tumi address-an no ole ma address-an do di pariba. Tumi juni no address juni duri ekko customer-e tumi peyo sibe order guri do mager. Tumi hi guriba sekkene ta address-an magi mugai add address dinedi tumi ta address-an fill up guri diba. Te sekkene automatically guri ta address-anot jebo. Jekkon tumi juni tomare deyonge 1477, tumi juni tattun 100 tenga ba 50 tenga lab pebar sode, tumi sekkene sot ligibade. Te jigun nahi odo tengagun sekkene company bo, Meesho je application jiyot seller agon sigune ragebak, ui je lappun sigun tomare toma account-ot borei dibo, senotte account add goronne. Ibet account sere sere add no goronne, besi bhag agonne hi honne account juni add goronne tara hack guribak, te tara mo tenga lo hebakkoi ikke ikke, sen noi. Ibet tumi juni business gorode oi, ibettun juni tenga hebar sode oi, iye hono sidikken ham no gore, honodin hack guri no pare, ebong hi sidikken hack-o no goron, iyen sidikken noi. Te tumi proceed guriba, proceed gurinei guri tumi dego mui mo order-an Ikke juni place order donge oi, mor iben hi agede, Thursday 3rd June-ot lungibogi. Te mui place order dong, place order, yani order obo. Te tar por ei, "Your order is successful with" ei ID number diyo, deliver home lele guri diyo. Mui te tumi dego margin-ot mo 1 tenga-o no, mui juni jekkene ibet 1777, mui juni 100 tenga lab pedung, ibet se 100 tenga-o margin thelakkun. Bujila? Te iben hi hokkene tumi track-o guri pariba. Iben hi toma pojagan huttur lungilogi, se track iyet jeinei je tumi tracking-o guri pariba. Iyen bahut easy age. Te iben do oi gelogoi. Te aro ekkan hi ejette, duris tumi Meesho-bot somogoi. Sumine sumi manore ikke hingiri product-ani promote guriba, hingiri hiniba. Duris tumi ekko kurta set, ekko milettun tar dagette kurta set. Se kurta setto summer kurta set. Duris ei kurta setto. Ibe tui manuttun bijibar sor. Hi guribe tui? Ei share je age, share-bot dinedi duris ibe mui click gocchong, WhatsApp-odi mui di padangor. Sekkene hi hotte tui? Duris ibe to customer bo. Ei tumi dego, ibet hono price-an no eje, bana tui je photo bo. Ei photo gun bana, ei photo gun ebakke hono price-an mention noi. Tui bile hotte ei price-an bile 600 tenga, ya 500 tenga. 500 tenga ei price-an dibe, dibe ye 500 tenga. Tui hotte. Te to customer bo satte, ar dibe 500 tenga pele do pare. Te sekke hi guribo? Te order dibo, order dile malen tor main price-an hodok olode. Mui tomare main price-an degang. Jemon main price-an agede 496. Te tui customer bore hotte 500 tenga. That means tui mane sidikken tui 500 tenga ho, 550, 60, tui jidukkun extra hoi te juni loi di oi to customer bo, same igun ole tor margin un obakke. Igun ole ei real je tengagun agon, sigun tumi tui di ebede jibe nahi Meesho bot sell gorer sibe. Tui jigun nahi resell gorotte, tui ekko manore dotte, se customer juni tor product an loi di oi, te tui sigun se margin tengaun tui loi parotte. Engiri nahi Meesho bottun bajar goron ebong tenga haman. Te tumi juni Meesho bottun bajar guribar sode oi, juni ejo account no banode oi, mo referral link-o mo description-ot dim, settun jeinei je download guri paribagoi. Mo link-o, mo referral ID bo juni use gorode oi, first bajar gotte account banei banei bajar gurile malen tumi 100 tenga discount peba, jeguno mal tumi hinode oi 100 tenga discount peba. Ibe Indiat number one reselling-ot ebong discount wholesale malani ibet pai. Te jigun jigun dogan don, mone hole tarayo ibe use gurinei tara doganani dole ale aro bej dole ale income hamei paribak. Te jigun nahi student tenga hamebar mone hor ghor boide ene nitto jempai Facebook, Instagram lari lari tha jai de o. Se ibenittun tumi promote guri pariba, tumi ittuno bajar guri tarar income generate guri pariba. Te iben honei mui idu song, hingiri Meesho bot bajar goren, hingiri income goron mui hoi dilung. Aja gorong ei video bo tomar helpful obo. Helpful ole tumi comment goccho har helpful oi. Ebong bajaro guri pariba. Juni video bo dol pode oi, like guriba, share guriba, subscribe do guribayo. Aja gorong subscribe do guriyo diba. Iben honei oi huji olung, patturu turu.